Allah. Efendim Ozan. Ne faresi ya? Oğlum dur, tam panik yapma ya. Çok basit. Gideceğim, bir tane kapan alacaksın abim. Param yok. Tamam, ben yollarım sana şimdi. Kapanı alıyorsun. Tamam mı? İçine bir parça peynir koyuyorsun. Peynir yok mu evde? Tam peynir olmak zorunda değil ya. Böyle ekmek. Ekmeğin üstüne yağ koy. Ekmek demiyor. O farenin vizyonu s**eyim ben. Senin evine niye girmiş ki? Ekmek yok, peynir yok. Bir kapat.